Chruinnigh Gaeil ó gach cearn den tír le chéile a Ráth Chairn Glas na mí ag a deireadh seachtaine le Féile na Gealaí. Féile cheoil agus champála lánGhaeilge. Bhí scoil an cheoil le clansin agus neart imirtí siúl do gach ísgrúpa mar chuid den deireadh seachtaine. Agus bhí Meon Eile a léir in iní. Seo haghaidh bláisiú bug den chreic agus den cheoil ó Eile na Gealaí a bhíle sa seacht. Is run na farste ma hain well tá ma hain a go bar agus sa Eile is an drone Eile agus tá couple danis bo farste go bar agus an ná tá Eile is Ráth Chairn Glas sin go bar so tá más ganan agus is mai hirod sin mar ní bhain mar Ráth Chairn tá ban soltas tá an ag buses bhil farste an ag buses bhil lé agus chanig daoine is fod na sé chunda agus siar chunal fiú ag mar fáilte an bhí go leor daoine hanig go dtí Féile na Gealaí go sin chiad uair dí fa bhéithin Ráth Chairn agus níor chreid siad na níor chreid siad go Gaeltacht an seo agus hanig siad arásin sin do Féile na Meon sin na bhí mí jeirú fór na mar sin siad an irid soltas agus sé jazz mar cinál cruún siad ceir just an sin le má Ráth Chairn agus drámna éagsúil agus tá just cinál cruthú pobl níos mó. Bhí me ag an Féile me héanaan ar camar a bhí sé aontacht ach go bhfuil an seahéis chur go mór leis an Féile im líana mar go bhfuil rudí cinint ar fáil gona páistí óga. Níl mu bhád as blaclí so tá neart clintas blaclí hééis teachtarí san seo aniu ag an ócád agus aghrín glór na Gaeil na ócádaí seo chuna timppla na tíre an tá mar fad agus tá sé aontacht as an méid obair dhéanaan siad gona clinta tá geire agus go táilí thógáil le Gaeilge. Tá atmosphere cílín réamh cúise chun, tá gach cílín just sit a sér plóds nó béal agus tá siad ag buint sult as an rion áil an tágainn seo, agus a buint sult as an éimeachtaí éagsúla ceoil nó rec ócáid filiochta tá rudaí go na páistí freisin, so tá an atmosphere gach cílín buint sult as agus gach cílín just ag ggéire an iiri sin gréine agus is féidir áil go fád bhfuil siú fós linn. An áirí bhí gach na ceintúr céó máis a bhí sé agus grú écht buinte amach ag an lecht agrathe gur tháirn se gachard le chéile ach an neis mléana tá siad níiad tógáil ar an air sin. Tá sé dóreid le go bhfuil an air sin níos mó daoine seo agus go bhfuil talú amachtaí tarlaú agus talú cheoil ar fáil agus tá sé clás gach dana le cóir béis le bheith arráisnú le bheith an seo an chéadar fiú. Níl aon rud níos fearr ná an atmosphere atá ann nuair tá na Gaeil le chéile. Bíon golóir crack ann agus bíon gach duna chomhthalíneach, bhí reicéirsúil aniu agus bhí filiochta ann, bhí daoine ag canna, just bhí si go hionteach agus tá an crack ionteach freisin. Seo an chiad Féile amachchas an dú Gaeilech a Chruinnigh ní rí. Dína óg bhabhar Gaeilge Gaeilge le chéile as ceoil agus rún bechcan smúan dúir siad an ideas céimara sin dó a gas. Fé sin tóir chuir san tabhah gus san fás an bar go háirt as hinan rud tá muid déanana seo cheapam. Your buckle heart is in the legend right there in the readers. Hum me what I know the handsome more that deal share. I glad to the moss feed. Sílam héin gur rud mar seoáil rud fríide tairí agus bhé mí campáil leag an Gaeilge de picnic híl ma héin gur rud a bhí inis nuair tá sé feici agam rud a bhí daí agus tá
neart a dhéirí tá neart an seos tá méid tá freastal im líana ó bhí an neirí a gardú agus tá sulagam an bhíon seogain bheith gardú leis freastal. O bílamanis mo chríon mo laban on ag darmidis Is the so far on tí bílamanis Mar mór croga Bhí droglam go near an rohanna agus ní chuann rudí mar sin asam go hinún ach ceapan go cadam ní smú cadam na Eile seo mar gas a gantar se. Bí angáis gan féon ceanta gur bas má má broú asach. Beidir go deasrúdí chuineá socha cabhar. Beidir go deas bheith nachfuil sig daoine go dám. Dig go mar Brenda, tá mis soach seán go dige me chéad chu meid electric picnics go bugus bhí si agus an tuiscin a bhíon ar a síl agus is grúp éagsúil bhí go le electric picnics a sí fáid chomór. Tá sé seo desbeg agus tá córáirsúil le daoine agus tá plé agus tá sé sin iontocht tá iontocht.